أزول ما الشريف ملال، عسلامة. أزول دا محمد، هنا زولا كاين فازن نجا اسكندر ملان. إنيد كان خدمنا long voyage la JSK غير كينشاسا، أمي ما زمر غيداوي في les conditions، أمي comment ça se passe هنا؟ Justement كاين ودي غايسمى يستوى. نعم. نلعب كنا في 11 ونص ندير les Algériens، ça veut dire la com عادي، les joueurs sont reposés في الصباح طاس، ça va ça va، خدمنا l'entraînement تاع مدي ça va، les conditions، une séance de récupération مع دستكا la oui، شويه شويه la communication شويه الصراحه تغال. عندك اللي parce que lui خلا l'étranger. اه d'accord d'accord، c'est pour ça. Donc tout se passe très bien هنا تقولنا في كيشازا؟ Tout se passe très bien، كظهرات les entraîneurs، tout ça باش يتكمل la vie، mais ça va، c'est les joueurs نحسب récupérer في الحياه كي la matinée خمنا dégraissage باش كنا هذيك شويه العيا نخدموا récupération مخان باش كنا نسكر préparer الماتش كي الحال. Oui، اذا شرا ديني les supporters امك لقد قبل في مليلي تاكينيو؟ يمكن نساعد مع دي مليلي تاكيتو، نساعد مع مليح مليح، d'après انا في la réunion que j'ai tenue avec الشايط المراد كاروف انك محسوب on va se donner à fond، on va jouer tout le tout pour le tout sans regarder l'adversaire هذا شيء يخدم. ان شاء الله كل نوغال on a les moyens، l'équipe elle est prête، ان شاء الله نوغال avec les trois points سينا بعد نولي l'adversaire باش ال résultat يخدم. يعني بغيت تقصير شويه في les joueurs كاينين يدور recrutés la JSK، la qualification pour le championnat national apparemment pour la licence، mais pour la Ligue africaine ما زمر داوي فيا كاين. Justement pour la Ligue africaine qualifié كان يون parce que نسعى لدعوة ثلاثة تما كنا qualifié حد دوك نيكيداش نيكيداش انا انا normalement d'après l'entraîneur، d'après الشيء، après le match qui va décider entre les deux joueurs، entre les deux joueurs انوا la liste africaine يعني الماتش qui va décider. Donc ادي ادي فين ما بولحيا ناغ وين هذا مكسقان الدراجي. نا الدراجي واللي كلان physiquement tout de suite on va qualifier. بعد نولي faut voir يعني le résultat، les résultats، tout ça باش نولي لك الى كنحسب نولي مليح مليح امشي يخدم c'est l'entraîneur، c'est le technique، c'est l'entraîneur انت décider نولي كان اي نو هذه نو la licence africaine. Eh ben très bien. إني كان ويس ثلاثة ني الطوبال أمك تمثالتي est-ce que قريبة تفرو؟ Non، c'est bon، tout est bon، tout est bon، دو كان la liste، tout est bon. نخدمك يشارك لنا الحال. Il y a une loi، une loi FIFA، on s'est appuyé sur la loi FIFA. Il y a un dossier, un avocat international en cours. D'une journée à une autre, de toute façon, le joueur il va se qualifier. Il va se qualifier, il n'y a aucun problème pour le joueur. Eh ben تنميرتي ما الشريف ملال مي تجاوبوض pour نتاكي pour votre participation هكاكي سكدار دي سالن surtout pour les supporters la JSK سوالا دي دونيت مرة، ils sont derrière vous اكتديني. صح ولا كيف نلعب سلميس voilà قرا انا كي pour donner plus d'informations بلي نزمي نعجب tout le monde نقلع ذا pour l'intérêt de la JSK يدعو الناس، je sais pas l'intérêt pour النظام، c'est dommage تمو تبدل تمو تبدل هذه كان تيكون الا خلي يقدح بنادم ولا من l'environnement ولا من ال terrain لا ولا من la situation يقلم ديال la JSK كيف النساء، c'est pas facile، c'est pas facile. ما تولي نقاد نتعاود نتعاود ما تولي بلي كان كان شويه المغاليات شويه ما نولي la gestion بجايه نعلم موب اللي حاليا قلت اللي حاليا ندفع la JSK هي 2 ans oui اللي حاليا تدفع عندها Les comptes غلقان les problèmes joueurs, les problèmes à tous les niveaux. السجيت ولا بلي كنلعب نلعب le podium, نلعب لا نلعب نلعب شنو sur la Champions League d'Afrique. Aussi peu de temps, on lance des jeunes joueurs, on a même des bons joueurs, nous sommes en train de bâtir une équipe. Je pense que voilà, je pense que le contraire تعجبها تغالينا كيا ماشي لحم لحم la JSK تغالينا كي la JSK ولا عطاس تعجبها. Je pense que il y a un retour qu'on va jouer, un retour de le championnat, 15 matchs, on va se donner à fond. On va le bilan, on va le faire à la fin de saison. Tanemmirt, merci beaucoup. ميريد الشاول ما شريف ملال. يعطيك الصحة، بقى على خير. بالسلامة صاحب، بالسلامة. حتى.